Azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ass-agi wwiɣ-awen-d la recette pour, nekkni neqqar-as aɣrum n lmeɛruk neɣ aɣrum n tferciṭ. Yettas-d d aẓidan, ḍefret-d yid-neɣ ad t-id-twalim ncallah. Ad neḥwaǧ 2 n lkilat n uwren n la fine, ad acarent akkagi, akked lkila n lfarina ur tettacar ara, taɣenǧalt tamecṭuḥt n sskeṛ, taɣenǧalt tameqqrant ur tettacar ara n yiɣes n temtunt, taɣenǧalt tameqqrant ur tettacar ara n lmelḥ, lkas n zzit, lmélange gar zzit n tmurt d sans goût, akken tzemrem ad txedmem zzit n tmurt kan. Lkas-agi yettawi nnefs lkila-agi. Akked waman. Wa nebdu bismillah. Ad nebdu tura nesmir awren-nni. Wagi la fine. S taɛrabt smid rqiq. Hata, 2 lkilat akka. Ad iyi-teččureḍ bien. Lkila ur tettacar ara lfarina. Iɣes. Nerr kullec ɣef tikkelt. Sskeṛ. Akked lmelḥ. Ad nexleḍ tura wigi, umbeɛd ad s-d-nernu zzit-nni. Ur s-nesmir lkas-nni n zzit. Ad nexleḍ bien. Wa s-nernu aman. Ad s-nerr akka lkila n waman, qaseɣ-d lkila n waman. Wa neǧǧ akka ad isew cwiya, ad nuɣal ɣer-s, ad t-nɛerrek kan ciṭ, ad t-nekkes. Voilà. Mi yers cwiya kan, 1 minute neɣ 2 minutes, ad t-nɛerrek akkagi ciṭṭaḥ. Mbeɛd ad t-neqres d tiḥbuyin. Lqis uḍaǧin-nwen. Kul yiwen amek ixeddem tiḥbuyin-is, wa yessemɣar-itent, wa yesmecṭuḥ-itent. Akka, ha? Akka rebɛa. Ad t-nṣeggem akka cwiya. Neɛreḍ ad t-nexdem kif kif-nsent. Akka. Wa t-nɣum. Wa s-nerr aṭercun sufella, wa t-neǧǧ ad d-tayet. Mi t-neǧǧa akkagi, ad d-tayet kan cwiya. Tura ma di ccetwa, akka 10 minutes, ma deg uzɣal, même pas, 5 minutes kan, c'est bon. Ad t-nẓaẓ akka tura ar da. Ad nebdu, ad t-niṭali. Nekkini tura ad t-iṭaliɣ akk ɣef tikkelt, ad sxedmeɣ akka tigi. Akken ad t-ssewweɣ kan direct. Voilà. Ad nebdu, bismillah. Ad s-nexdem cwiya lfarina kan. Aɣrum-agi, neqqar-as nekkni aɣrum n lmeɛruk, wa yeqqar-as aɣrum n tferciṭ. Tzemreḍ ad teččeḍ s leǧwaz, mais ileḥḥu mliḥ s uyefki. Voilà. Tura dagi ma h-niṭali, wa ixeddem-it d azuran, wa yessirqiq-it, xaṭer ad icuf, wa yemner-as iɣes. Mais la façon bac ad wen-d-teffeɣ akka rond, ma tettrulim, toujours ad tt-teddawarem. Ttrulit kan ar yiwet lǧiha akka, ha? Mbeɛd ad tt-id-tettim akka. Neɣ ad ttrulim akka. Ma d iran akka gi lkoti-agi kan, ha? Akken ad wen-d-teffeɣ rond. Ad tt-id-tettim daɣen. Akken tzemrem ad txedmem akka wigi direct, ad tseggum fell-as. Umbeɛd am wagi yesɛa leṭri dagi, ta. akken ad tt-id-tawim ṛṛum. Akken tzemrem ad txedmem direct, ma tesɛam lɣum, neɣ ttnuzun c'est des cerceaux spécial, ad tt-tgezmem akka, supposons, aha. Ad wen-d-teffeɣ ṛṛum. Agi ad tt-id-nexdem d taḥbult tamecṭuḥt. Fkiɣ kan amek akk tzemrem ad txedmem. Ad tt-id-terfdem akka, ad truḥem direct ad tt-tessewwem. Nekkini, nniɣ-awen ad tt-xedmeɣ akka, akkagi, akk ɣef tikkelt, umbeɛd ad ruḥeɣ ad tt-ssewweɣ. Tagi ad tt-id-xedmeɣ akken nniḍen. Voilà. Acu ur tettaǧǧat ara ad yali mliḥ. L'épaisseur, ata akka tettwalim, ur yettuzur ara, ur yettirqiq ara, xaṭer ad icuf. Yeɛni llan wigi tiḥmiyin d azuran. Kul yiwen isewway ɛla ḥsab akken tḥemmel twacult-is. Kul tameṭṭut d ccaf di tkuzit-is. Hata. Tura tagi ad tt-id-xedmeɣ akken nniḍen, bla ma gezmeɣ-tt s wagi. Ad tt-id-refdeɣ ɣer da direct. Ad tt-id-awiɣ ɛla ḥsab. Lkaɣeḍ-agi. Nekkini rriɣ-as lkila n waman, acu ur tt-ttcaṛet ara mliḥ. Ma tkukram, smirit ciṭ ciṭ, mi tt-twalam tennejmaɛ tuɣal d la pâte, ḥebset aman. D lwulf, win iwulfen i teggit, ad yissin la texture-ines. Ad iẓer mi ma yeḥbes aman, mi as-yernu. Ça dépend lfarina, awren, yella win itessen, win ur itessen ara. Hata. Tagi nekk ad tt-xedmeɣ akka. Hata, akka xir teshel mliḥ, ad tt-nerr direct akka ad teww. Ad kemmleɣ akk tigi-agi nniḍen, ad twalim yid-neɣ ma ad tent-nesseww. Voilà, tura akka xedmeɣ-awen-d plusieurs méthodes. Daxel les plats-agi, ma tgezmem am akkagi s lɣum neɣ s l'emporte-pièce, akked akkagi sufella n ṭṭabya, simplement. Tura necɛel uferraḥ, ad nɛeddi ad twalim amek ad t-nesseww. Necɛel akka uferraḥ ad iḥmu, acu necɛel taseryufat cwiya kan, tayemmast nessenqes-as mliḥ. Ata, tura twalim akken yeshel, s tigi amek ad tessersem direct, tessersem akkagi. Hata. Wa tt-nenqer, neɣ ad tt-nefyu. Acu, ɛerḍet ad ten-id-tawim ɣer din. Akka, mačči akk txedmem kan akka. Ɛerḍet ad tt-id-tṣeggmem. Iran-agi xedmet-as akka, ama s tɣenǧawt neɣ akka s lḥaǧa tesɛim. Iqerben. Mi d-tuɣ ad tt-nesḥerrek. Ma tessewwam toujours ad tesḥerrikem akkagi, akken ad teɛdel tiwwin-ines. Ad teffeɣ akk d tazeggaɣt, mačči f lǧihat n wahiḍ-aya. Tura akka tagi negga-tt rqiqet, ad teffeɣ cwiya rqiqet. Ma tzuzrem-tt, kif kif ad teffeɣ telha, acu ad teffeɣ kan d tazurant, c'est tout. Dagi kul yiwen amek i iḥemmel, wa iḥemmel-itt d arqaq, wa iḥemmel-itt d azuran. Hata sḥerriket-tt akkagi. Ttbirifiyet-tt si ddaw akkagi ma teqwa ma tuɣ-d. Ur tt-neǧǧ ad teww s yaqis. Ad nvérifier kan ma tewwa. Ad tt-nefsi, bismillah. Ad s-ntekk akka cwiya kan, ččiɣ mliḥ. Kif kif ad tt-nesḥerrek. Ad tt-neǧǧ ad teww. Tura kan mi tewwa, voilà. Ma hwim akka ticuktin-agi, xedmet-as akkagi, ad xsint. Voilà. Toujours qqareɣ-awen vérifiez akkagi. Attan mama tewwa. Sentki kan akkagi ciṭṭaḥ, mačči mliḥ. Ur tt-nesḥerrik. Sya ar d ad tt-nesḥerrik, akken ad teɛdel akk tiffunin-is. Tura aql-aɣ newweḍ-d ar taggara la vidéo, ur tettut ara kan s le j'aime, l'abonné, à la prochaine vidéo, ncallah.